to get balikan wala masingsa ke coronavirus siring sorok Agartala. Sara sungjaton saimano sini Bharat hakodoro bohaino corona belakeno barima bagi curfew rojak Agartala sanja 6টা ni simino curfew klaimani tau borok baksa thangwa baksa chagrok khaijagui tongo ta phano baksa no kipli tongo belakeno wala masingsa जों nukha Bihar rogo belakeno Ganga Teimao dead body rok kosokbri rohorjakmani kabangma kamini borok thimani soklaini sudi korikha teiyo kosogri rohormani जों social media rogo tei TV rogo जों nukha news rok belakeno wala masingsa tei kirimi singsa obono kasuna bagui sini haste tripura bo haino tabuk buka thonlajak सरकारनि बोखारथि सेमिया बोसोरजोरथि krakai mane kabangma fataro sini haste tripurani रोंसोरोंनाय rok eba doctor naijakma hanai thanai rok borok bo haino lama rogo kwchajak thanglai sufainani belakeno tuglama khlailajak tiri phai bo tongo bosorjora tei haino hai o tabukni je situation corona ni je situation o bosorjora tei rak rei जों corona ni yakni katui tongmano Kau borong public rok asik thanglai su khlailia stop no khlaika piaba je borok yoksu giyawi khayaki yogya borok khai tongo sugi rok hingke mai tuningai rok thanglai su khailai tongkha tabuk o jora mohai jora o kebo doctor rok thangmani patient rok mohai borok khayaki bo yogya ayoni bagi thanglai su khlaina tongo borok
pulis rok kaso haipano phaya thangya ke yogen bagino tangkhlaijak hai ke tabuk o jorao teibo kwbangma gari tei dogan rok songmani jotono bondar khaijak. Mungsaso kebe mungrok phaino o bisa nailangana hinui tabuk nathakjak. Gari rok hamo phai tongma bazar ni gari rok tei doctor phanai tei abo sugi identity card rok phunugui thanglaise phai tongo. Siring sorok haifano duty rwna tongo aro khorokni bwrwi tei police station rogo tongo. Sakhale tongo laida jotono kori sugi rok mano kwbangma borokro taubo delivery khlaioi nobo kwbangma sugi mamang tongo. Next nainai mani dominance जों auto rok nukha auto rok bo khali no borok hospital o thangui patient rok tini kabo passenger eba kheba identity card rok tini borok belai kini jeng jalai nakhai jorao sugi rok nairo lockdown rok bai simi eba bahai singnai sini thinang sini joto borok thangui tongnani o hasakao belai kheno kutuk wngui phaio kwbangma je tabuk je vaccine najak mani vaccine bai phano se
हामग्लाखै सालायो जों बे पेपार निउसपेपाराव जों नुगौ गमानाव दावगा थांलाय जोबलाय दङ खालामना बर' न'आव दिखिल' बिरबासाव बिजनेस खालामो मानसिफोर फाइन रक गायजानाय दिनै गादब मैयाथ' फाइन रक गायजादों दा फाइन खालामोब्ला बर' मा फोरमाय आब' मोनसे kotorku corona jak nie są bahite patina amo sa to sa to sini bagay sa vaccine aba ko gari matuli o kifili na sa gari ang gari lockdown ang gari sarap ko ay sanya indro bono sabi rumi thangla chukna ni gari le stop le le sarap lang Gawang baru sambil dari bakso tangi, maximum Zomato, Swiggy, ama hai rong amang tumi tongsi naga tila shohro belai kena nogo songyo fast food chanai rok belai kena bangkhana khaklayo asuk sarapsa oro basa thuni ono gobang ma bike order je chanai restaurant ni je manai rok abo bike langmani nugo Zomato rok langai thangmani nugo kabo online angani bagi ama hitlai baksa dogano khaisai mi athana mago ini chanai rok langna khaklayo haban bagi nasa kabangma Zomato rok tabu bohaima
थांलाय सख्लायनो दङ ग फार्स्ट फाइभआ जमेट'र गोबां मानसिनि दङ जरा सरासन कार्ड थांनाय थाङो बेखौ फार्स्ट दाबबां थां बा फार्स्ट थाङा asal lockdown serap serap lagi naik ni bisingo nukha je bike la shonai rong ni bisingo fast food order rei nogo chanai rong mamang no kabang ko rogo adem buka tangan sini haste Tripura tahu kono asa corona akar sugya ko ni mano fiaba miya senjoton sema ka belekan wana masing saklai 11 jana langma chokha tini ba besuk thekya abo tahu go kahke sasui maya ko ge miya no puila joton silai kabang kuk sing corona manjagi haste ni salsa bai no 11 jana tini mising sema ka abani lagi tebo corona no katina ni lagi sasetan ni nango nai ne bani musu jora ki kirina to corona to datong kri abo baksa apu de thanya rok datongo manja gabla kono ya rok ni sanai ro tongo abon bage baksa naisho abo no nai tongo তবে পাবলিক রক নাই নেবে নি আছে থাংলাই সুখানে লেখরি খাতাম নি বা ফাইন খালাজাগো আবনি বাগে নাংসুক নাই নাংপুক নাই বরক সিগিনো নকনি অংখর হে কে নকনি অংখরিয়া তারনি বা নকনি যে অংখুক নাই বরক সিগিনো নাংসুক অংখরিয়া আংকে ইয়া বরক সিগিনো অংখর mo utor gate biskango mo Astabol sini Astabol field bakhe Vivekananda mukti Vivekananda Sunshan right person dia biskango All India Radio kesan no kaham kereng tonga ni mojo tenisle pator ko bahut tanya tahu vaksin rok je thaimani abo kaham kle 100% guarantee re laine ya kam ni third wave khai tongo ni bala keno wana lajak wana mani jara duku ya part lain sini ni continue manja deh due to remote ম্যাক্সিমাম তো জোম্যাটো বা অর্ডার এখন ত্রিপুরা রাজ্যতেও অনেক বেশি হয়েছে
মানে রেস্টুরেন্টে না গেলেও তারা ওই যে বাড়ি করে বসে মানে করতে পারে, মানে কন্টিনিউ দেখতেছি মানে অনেক জন হয়ে গেছে গা, মানে চাহিদা আছে অনলাইন ইয়েটা। রাস্তা তো টেক্সটাস খুলেছে কিসের